Minglava Agupuchame Tinganzagaro within Decto Sarutani Dathanika Vira Chandu Chanda Myadwe Philosophy of Science Wama Chapter-3 Introduction to the Logic and Methodology of Science Ma The Nature of Scientific Inference Council The nature of scientific inference. Science is an activity that consists in the explanation, prediction, and control of empirical phenomena in a rational manner. Taipanpinya Sura, Prince Shimpiaji, Judin Hogging Tochin, Ayun Pit, Mindi Nine Pia Miago, Tenchu Chin Surarigo, Sinjin Nija, Low Sound, Pumutu Pite. By scientific reasoning, we mean the principles of reasoning relevant to the pursuit of this activity. Taipan Nija, Sinjin Ni Surahale, Dilu Lungandugo Lunabodre, Siliore, Sinjin Saya Simimiago, Solure. They include principles governing experimental design, hypothesis testing, and the interpretation of data. Pawane Simin Rigaro, let to Sandamu design, to Sajako Sisijine, Kauyu Yashi Cheletwigo, Pianso Jindogo, Ting Jaume, Simin Pite. Scientific reasoning is important, not just for institutional scientific research. Taipan Nija Sinjin Sura, Taipan Pinya Saya, Tutidna Myaneda, Tesana Mobu. It is true that scientists use specialized theories, for example, quantum physics, which non-scientists do not have to use in everyday life. Taipan Pinya Shimya Dombure, two theory, Hubama, quantum theory Subado, Turu, Nizim Buama, Madomusura, Mamare. But many of the principles of reasoning, example, rules for identifying causes, are applicable also to everyday life. Davime, Sinjamo Nimia Guro, Nizim Buama, Toile, Adongulo, Yanane. Even if we are not scientists, we need to make use of good reasoning to explain, predict, and control the events around us. Janoduha, Taipan Pinyashimia Hodi Down, go winjin machine jare Pia Dugo, Shilin Biosojin, Judin Kamanje, Sari Miaguro, Di Kaumone, Singing Nidugo, Dombibi, Sonia Dodo, Lua Pare. When we want to jumpstart our career, protect our investments, improve our health, we need to gather evidence to find an effective way which is likely to achieve our aims. Mimi Logan Yini Munamugo Secha Lecha Piao Judin Kagwajin, Jamai Kaoyan, Sadi Rodwe, Go Yimanje Pomio Omiandwe, Mangane Lango Shabu, Atauta Chelem Yagoro, Luamu Shire. In all these cases, good scientific thinking skills help. Era Alundwe, Gaumone, Taipan Nija Senjaniga Ataupa, Bivaleme. In science, what is inference? Inference is the act of process of deriving logical conclusions from premises known or assumed to be true. Sinjin Sura, Bale. Sinjin Sura Garo, Mandelu, Yusa Tare, Domo, the Tabi Pite, Nidam Yaga to say, Yodi Nijare, Nigun the Kugo, so you Sinjin Lungans in the Ku, Domo Pissin the Kugo, Surure. In other words, the act of reasoning from factual knowledge or evidence. Now the Nibiomeswe, a tauta shire, Domo, the gay Pia Manga Nebi, singing Soyujime Pite. For logic, inference is any process of reasoning from premises to a conclusion. Yodi Bida Dwekaro, Nidam Yaga Nebi, Nigongo Soyure, Midi Sinza Mu Myogo Muso, singing Jinlo, Tamate. The reasoning involved in drawing a conclusion or making a logical judgment. Sinjima, Nigon Soyujin, Domo, Yodi Nija, Sombia Chetaku, Chajinogo, Day Jishu Lila Jinga, Yashi, Atautamia, or Mudibi, Chama Chinte, Mangambida, Nigomia, Atautamia Goza, Chikambi, Piluli Shidate. In science, an inference refers to reasonable conclusions or possible hypotheses drawn from
a small sampling of data. သိပ္ပံပညာမှာစင်ကြီးတစ်ခုဟာနမူနာကောက်ယူထားတဲ့အချက်လက်အနည်းငယ်ကနေပြီးဆွဲယူထားတဲ့ဖြစ်နိုင်ခြေရှိတွေးဆချက်တစ်ခုသို့မဟုတ်ကြောင်းကျိုးစီလျော်မှုရှိတဲ့ဏ္ဍကုန်းကိုရည်ညွှန်းတယ် The adjective small can be interpreted as for less than all the possible data that can be collected on a specific subject. ဒီနေရာမှာအနေငယ်ဆိုတဲ့နာမဝိသေသနာဆိုတာကတော့တစုံတစ်ခုသောအခြေအနေတွေကောက်ယူရရှိနိုင်တဲ့အချက်လက်များတဲ့များစွာနေပါတဲ့အချက်လက်များလို့နားလည်ထားနိုင်တယ် Scientists make such conclusions all the time, which may prove correlations but don't prove cause. သိပ္ပံရှင်များအနေနဲ့သူတို့ဒီလိုဏ္ဍကုန်းမျိုးကိုအမြဲဆိုသလိုတိဆောက်ဆွဲယူကြတယ်ဒါဟာဆက်ဆက်မှုကိုသက်သေပြခြင်းဖြစ်ပြီးအကြောင်းတရားကိုတော့သက်သေပြခြင်းမဟုတ်ဘူးစင်စစ်မှာလဲယခုသိနေရတဲ့သိပ္ပံပညာအချက်လက်အားလုံးဟာလဲတွေးဆချက်တွေသာဖြစ်တယ်အကြောင်းကတော့လေ့လာစူးစမ်းနေတဲ့အကြောင်းနဲ့ပတ်သက်သမျှပြည့်စုံလုံလောက်တဲ့အချက်ဆိုတာမရနိုင်လို့ပဲဖြစ်တယ် The inference can take several forms ဆိုလိုခဲ့တဲ့စင်ရင်ချင်းတစ်ခုဆိုတာဟာလည်းပဲပုံသဏ္ဍာန်မျိုးစုံကိုဆောင်ယူနိုင်ကြတယ် A hypothesis or a theory about how something might work or not work is a starting point. တစုံတရာဟာဖြစ်မယ်မဖြစ်ဘူးလို့ယူဆတဲ့တွေးဆချက်တစ်ခုသို့မဟုတ် theory တစ်ခုဟာ starting point စတင်ရာအမှတ်တစ်ခုသာဖြစ်တယ် One may be made when a person observes something in the known world and sets out to test whether the theory about it holds up. တဘောကလောကထဲမှာတစုံတရာကိုတွေးမြင်ပြီးတဲ့နောက်မှာနောက်ထပ်ဖြစ်မဖြစ်ဆိုတာကိုစမ်းသပ်ကြည့်ကြမှာဒါဟာတဘာဝပဲဖြစ်တယ် A scientist may also draw conclusions based on the results of such testing. သိပ္ပံပညာရှင်တယောက်ဟာလည်းဒီလိုစမ်းသပ်ကြည့်ခြင်းရဲ့ရလဒ်ကနေဏ္ဍကုန်းတွေဆွဲယူကောင်းဆွဲယူနိုင်တယ် These can become theories, suggest correlations, or become interpretations of results. ဒါတွေဟာ theory တွေဖြစ်လာနိုင်တယ်လို့ဖြစ်ရတဲ့ဆက်နွယ်မှုတွေကိုရှင်းပြလာနိုင်တာလည်းဖြစ်နိုင်တယ် Suggesting correlations or interpreting data are some of the most common inferences. ဖြစ်တဲ့ဆက်နွယ်မှုကိုထောက်ပြခြင်းသို့မဟုတ်အချက်လက်များကိုဖွင့်ဆိုရှင်းပြခြင်းတို့ဟာအတွေ့အများဆုံးချင်ချင်းပုံစံများပဲဖြစ်တယ် For example, for a century, people have had drawings of what dinosaurs might have looked like. ဥပမာရာစုနှစ်တစုအတွင်းလူတို့ဟာဒိုင်နိုဆောများရဲ့ပုံသဏ္ဍာန်ဟာမည်သို့ဖြစ်မယ်ဆိုတာကိုခံမှန်းဆွဲယူပုံဖော်ခဲ့ကြတယ်ဒီပုံသဏ္ဍာန်တွေဟာသုတေသီများရဲ့အကောင်းဆုံးသောစိတ်ကူးဆင်ခြင်မှုများဖြစ်ပြီးရနိုင်တဲ့အထောက်အထားများအပေါ်အခြေခံပြီးဖော်ဆောင်ခဲ့ကြတာလည်းဖြစ်တယ် By looking at the history of how dinosaurs have been depicted, it is easy to see that an inference may only be as valuable as the data from which it is made. Dinosaurs များကိုဘယ်လိုသိဖော်ခဲ့တယ်လဲဆိုတဲ့သမိုင်းကိုပြန်ကြည့်ခြင်းအပြင်အလွယ်တကူသိနိုင်တာကတော့စင်ရင်ချင်းတစ်ခုဟာသူ့အခြေခံတိဆောက်ထားတဲ့အချက်လက်တန်ဖိုးရှိသလောက်သာသူလည်းတန်ဖိုးရှိတယ်ဆိုတာပါပဲ More data has led to less guessing, and certain dinosaurs like the Brontosaurus have been proven to never have existed. အချက်လက်များများရလေခန့်မှန်းရမှုနည်းလေပါပဲဒါကြောင့် Brontosaurus ကဲ့သို့သောအချို့သောဒိုင်နိုဆောအမျိုးအစားများဟာမည်သည့်အခါမျှမရှိခဲ့ကြောင်းကိုလည်းသက်သေပြနိုင်ခဲ့ကြတယ် The more data a researcher can collect on a subject, the more likely a conclusion is to be accurate. အကြောင်းအရာတစ်ခုအတွက်သုတေသီအနေနဲ့အချက်လက်များများရရှိပါကဆွဲယူတဲ့ဏ္ဍကုန်းကလည်းပုံမတိကျလာမှာဖြစ်တယ် All inferences are still guesses. However, even when these guesses are well reasoned out, အလုံးစုံဆင်ခြင်မှုများဟာကောင်းစွာဆင်ခြင်ထားတော့လဲခံမှန်းခြင်းများသာဖြစ်နေစေဖြစ်တယ် For the average person, it is helpful to understand that when science infers, it is not always accurate. တာမန်လူတွေအတွက်ကတော့သိပ္ပံပညာကစဉ်းစားဆင်ခြင်ခြင်းများဟာအမြဲတိကျသေချာမှုရှိတယ်လို့မဆိုသာဘူးဆိုတာပါပဲ For instance, there have been significant amounts of theory and efforts to find stem cell research in the past few years. ဥပမာအဖြစ်ပြောရမယ်ဆိုရင်လွန်ခဲ့သောနှစ်အနည်းငယ်က stem cell
သုတေသနနဲ့ဆိုင်တဲ့ theory တွေကိုကြိုးစားအားထုတ်မှုတွေများစွာရှိခဲ့တယ် There are a number of encouraging samples of work that lead many scientists to the conclusion that stem cell research could result in a broad range of cures for disease and conditions. ယောဂကုသရေးကိုအကျိုးပြုနိုင်မယ်လို့သိပ္ပံပညာရှင်များကကောက်ချက်ချနေလောက်တဲ့နမူနာလှုပ်ဆောင်မှုများစွာရရှိခဲ့ကြတယ် Models of scientific inquiry. In the philosophy of science, models of scientific inquiry have two functions. သိပ္ပံနည်းကျစူးစမ်းလေ့လာမှုပုံစံများသိပ္ပံတဒနာပညာမှာသိပ္ပံနည်းကျစူးစမ်းလေ့လာခြင်းပုံစံဟာနှစ်မျိုးရှိတယ် First, to provide a descriptive account of how scientific inquiry is carried out in practice. ပထမတစ်ခုကတော့လက်တွေ့မှာသိပ္ပံနည်းကျစူးစမ်းလေ့လာခြင်းကမည်သို့ဆောင်ရွက်သည်ဆိုသည်ကိုဖွင့်ဆိုရှင်းပြခြင်းဖြစ်တယ် Second, to provide an explanatory account of why scientific inquiry succeeds as well as it appears to do in arriving at genuine knowledge. ဒုတိယချက်ကတော့စစ်မှန်တဲ့အသိပညာအတွက်သိပ္ပံနည်းကျစူးစမ်းလေ့လာခြင်းဟာမည်သည့်အတွက်ကြောင့်ဖြစ်သည်ဆိုသည်ကိုရှင်းလင်းပြသရာဖြစ်တယ် A fundamental distinction should be drawn between two kinds of scientific knowledge. လွန်ခဲ့တဲ့အတိတ်ကာလကအနည်းဆုံးပြောရမယ်ဆိုရင် Aristotle ခေတ်ကာလစီကတဒနာပညာရှင်များဟာသိပ္ပံနည်းကျအသိပညာကိုအခြေခံခြားနားချက်အဖြစ်အကျဉ်းနှစ်မျိုးခွဲခြားခဲ့တယ်။မည်သည့်အရာဆိုသည်နှင့်မည်သည့်အကြောင်းကြောင့်ဖြစ်သည်ဟု၍ဆိုလိုခြင်းဖြစ်တယ်။ It is one thing to know that each planet periodically reverses the direction of its motion with respect to the background of fixed stars. It is quite a different matter to know why. ဂျိုများ၏ရွေရှားမှုဟာအချိန်ပိုင်းရရွေရှားမှုဥတီယာပြောင်းကြောင်းကိုသိခြင်းဟာမည်သည့်အရာဆိုသည်ကိုသိခြင်းဖြစ်ပြီးဘာကြောင့်ထို့သို့ဖြစ်ရသည်ဆိုတဲ့အကြောင်းတရားကိုသိခြင်းနဲ့ခြားနားမှုအများကြီးရှိတယ် It is explanatory knowledge that provides scientific understanding of the world. ပထမအသိပညာမျိုးစားဟာဖော်ထုတ်ပြသခြင်း description ဖြစ်ပြီးဒုတိယမျိုးစားကတော့ရှင်းလင်းပြသခြင်း explanatory ဖြစ်တယ်လောကကြီးအကြောင်းကိုသိပ္ပံနည်းကျနားလည်မှုများကိုပေးတဲ့အသိပညာကတော့အဲ့ဒီ explanatory အသိပညာမျိုးစားပဲဖြစ်တယ် Classical model. The classical model of scientific inquiry derives from Aristotle, who distinguished the forms of approximate and exact reasoning, set out the threefold scheme of abductive, deductive, and inductive inference, and also treated the compound forms such as reasoning by analogy. ရှင်းကြတဲ့ပုံစံဒီပုံစံကတော့သိပ္ပံနည်းကျစူးစမ်းလေ့လာခြင်းရဲ့ရှင်းကြတဲ့ပုံစံဖြစ်ပြီး Aristotle စီကနေဆင်းသက်လာတာဖြစ်တယ်။ခံမှန်းခြင်းနဲ့တိကျသေချာသောဆင်ခြင်ခြင်းတို့ကိုခွဲခြားခဲ့တဲ့ပညာရှင်လည်းဖြစ်တယ်။ဆင်ခြင်ပုံ၃မျိုးကိုပုံစံပေးခဲ့တယ်။အဲ့ဒါတွေကတော့ abductive, deductive နဲ့ inductive ဆင်ခြင်ခြင်းတို့ပဲဖြစ်တယ်။ဒီ၃မျိုးကိုပေါင်းစပ်ပြီးနှိုင်းယှဉ်ဆင်ခြင်ခြင်းပုံစံဆိုတာကိုလည်းပြဆိုခဲ့တယ်။ Pragmatic model. The conception of truth in question varies along lines that reflect the influence of several thinkers. လက်တွေ့အသုံးချ pragmani အမှန်တရားဆိုင်ရာပြဿနာဟာအမျိုးမျိုးထွေပြားပြီးတွေးခေါ်ရှင်များပြားပေါ်မှာလည်းရိုက်ခတ်မှုရှိခဲ့တယ်။အထူးသဖြင့် Pass, James နဲ့ Joey တို့အပေါ်မှာတက်ရောက်မှုများစွာရှိခဲ့တယ်။သို့တော်လည်းတူညီချက်များစွာကိုတော့ချမှတ်ထားနိုင်ခဲ့တယ်။ In one classical formulation, truth is defined as the good of logic. ရှင်းကြတဲ့ပုံစံတစ်ခုမှာအမှန်တရားဆိုတာယုတ်တိကြခြင်းပဲလို့ဖွင့်ဆိုခဲ့တယ်။ In this view, truth cannot be discussed too much affect outside the context of inquiry. Knowledge and logic all very broadly considered. ဒီအမြင်ရဆိုရင်အမှန်တရားဆိုတာစူးစမ်းလေ့လာမှုရဲ့ဘောင်ပြင်မှာဆွေးနွေးလို့မရနိုင်ဘူးလို့ဆိုလိုရာရောက်တယ် Logical empiricism. Wesley Salmon began his historical survey of scientific explanation with what we call received view. ယုတ်တိနီးကြအာယုံတွေ့ဝါဒ Wesley Salmon ကအစပြုပြီး received view လို့ခေါ်တဲ့
သူမီပေးထားတဲ့သိပ္ပံနည်းကျရှင်းလင်းတင်ပြတဲ့သမိုင်းဖြစ်ထွန်းမှုကိုသူတင်ပြခဲ့တယ်။ Salmon summed up his analysis of these developments by means of the following table. Salmon ကသူ့ရဲ့ခွဲခြမ်းစိတ်ပြလေ့လာမှုကိုဇယားတစ်ခုနဲ့ပေါင်းစုဖော်ပြခဲ့တယ်။အဲဒီဇယားကတော့ဒီမျိုးစားခွဲခြားပြတဲ့ဇယားမှာဖြစ်ရများကိုရှင်းလင်းပြသတဲ့ deductive nomological DN ဟာဆင်ញင်မှန်တဲ့ထုတ်ယူဆင်ញင်ခြင်းတစ်ခုဖြစ်တယ်။ Not all explanations in science are of the DN type. သိပ္ပံဆိုင်ရာဖြေရှင်းမှုတိုင်းဟာ DN type တော့မဟုတ်ဘူး။ An inductive statistical IS explanation accounts for an occurrence by subsuming it under statistical laws. Inductive statistical IS ဖြေရှင်းပုံတစ်ခုဟာယတိပြသဘောရေဘဝသဘောထက်စရင်သဘောဥပဒေများရတာဖြေရှင်းပုံပေးခြင်းဖြစ်တယ်။ The DN type can be seen as limiting case of the more general IS type. DN type ဟာပိုပြီးရေပုံရကြတဲ့ IS type တစ်ခုဖြစ်တယ်။ Aspects of scientific inquiry: deduction and induction. Deductive logic and inductive logic are quite different in their approaches. သိပ္ပံနည်းကျစူးစမ်းလေ့လာခြင်းထုတ်ယူဆင်ခြင်ခြင်းနဲ့ကြုံဆင်ခြင်ခြင်းဒီဆင်ခြင်ခြင်းနှစ်ခုတို့ရဲ့ချင့်ကပ်ပုံဟာလွန်စွာခြားနားကြတယ်။ Deductive logic is the reasoning of proof or logical implication. ထုတ်ယူဆင်ခြင်နည်းဟာသက်သေပြအတည်ပြုနည်းသို့မဟုတ်ယုတ်တိနည်းကျအကျုံးဝင်နည်းတစ်ခုဖြစ်တယ်။ It is a logic used in mathematics and other axiom-based systems such as formal logic. ဒီနည်းဟာသင်္ချာပညာမှာသုံးတဲ့ယုတ်တိဗေဒဖြစ်ပြီးအခြားသောအလိုလိုမှန်တဲ့သဘောတရားတွေပေါ်မှာအခြေခံတဲ့စနစ်များမှာလည်းသုံးတယ်။ In a deductive system, there will be axioms or postulates which are not proven. Indeed, they cannot be proven without circulatory. ထုတ်ယူဆင်ခြင်နည်းစနစ်တစ်ခုမှာမှန်တယ်လို့ယူဆထားတဲ့ဒီကုယူဆချက် postulates များပါရှိတယ်။သူတို့ဟာစစ်ဆေးအတည်ပြုခြင်းမပြုရသေးဘူး။စင်စစ်မှာလည်းသူတို့ကိုကီယိုကင်းလျှောက်နီးမသုံးပဲစစ်ဆေးလို့မရနိုင်ဘူး။ဥပမာမြင်းဖြောင်တစ်ကြောင်းကိုအမှတ်ဆက်များနဲ့ဆက်ဆက်ထားသောအရာဖြစ်အဓိပ္ပာယ်ဖွင့်နိုင်တယ်လို့အမှတ်ဆက်ဆိုဒီမှာလည်းမြင်းဖြောင်တစ်ကြောင်းဖြတ်ရအမှတ်တစ်ခုဖွင့်ဆိုနိုင်ပြန်တယ်။ဒီနေရာမှာကီယိုကင်းလျှောက်ဖြစ်နေတာကိုတွေ့ရမယ်။ All theorems and corollaries are proven by exploring the implications of axioms and other theorems that have previously been developed. အလုံးစုံ theorem များနဲ့နောက်ဆက်တွဲစီမင်းတို့ဟာယခင်ကသက်သေပြဖော်ထုတ်ထားပြီးဖြစ်တဲ့ theorem များနဲ့ axiom များနဲ့အကျုံးဝင်ကြောင်းကိုရှာဖွေဖော်ထုတ်ပြီးသက်သေပြကြတယ်။ New terms are defined using the primitive terms and other derived definitions based on those primitive terms. ဝါရအဟောင်းတွေကိုသုံးပြီးဝါရအသစ်များနဲ့ဖွင့်ဆိုမှုပြကြတယ်။ဒီပြင်အခြားသောအဓိပ္ပာယ်ဖွင့်ဆိုမှုများကိုလည်းဝါရအဟောင်းများပေါ်အခြေခံပြီးဖွင့်ဆိုကြတယ်။ In a deductive system, one can correctly use the term proof as applying to a theorem. ထုတ်ယူဆင်ခြင်နည်းစနစ်တစ်ခုမှာ theorem တစ်ခုကိုသုံးပြီးသက်သေပြသည်ဟူသောဝါရတစ်ခုကိုမှန်ကန်စွာအသုံးပြုနိုင်တယ်။ In mathematics, what is proven is not the truth of a particular theorem, but that the axioms of the system imply the theorem. သင်္ချာပညာမှာသက်သေပြပြီးဖြစ်တဲ့အရာတစ်ခုဟာတစ်စုံတစ်ခုသော theorem တစ်ခု၏အမှန်တရားမဟုတ်ဘူး။သူဟာ theorem မှာအကျုံးဝင်နေတဲ့စနစ်တစ်ခုရဲ့ axiom ပဲဖြစ်တယ်။ One result is the development of products and process that benefit mankind. ရလဒ်တစ်ခုဟာဖန်တီးမှုတစ်ခုရဲ့ဖွံ့ဖြိုးမှုတစ်ခုဖြစ်တယ်။ဒီဖြစ်စဉ်ဟာလူသားမျိုးနွယ်တွေကိုအကျိုးရှိလာစေတယ်။ Learning about the physical world requires the use of inductive logic. ရုပ်လောကကမ္ဘာကြီးကိုလေ့လာတဲ့အခါမှာခြုံငုံဆင်ခြင်နည်းကိုအသုံးပြုခြင်းဟာလိုအပ်တယ်။ This is the logic of theory building. It is useful in such widely divergent enterprises as science and crime scene detective work. ဒါဟာ theory တစ်ခုတိဆောက်ခြင်းဆိုင်ရာယုတ်တိဗေဒပဲဖြစ်တယ်။ရာဇဝတ်မှုခင်းလိုမျိုးသိပ္ပံပညာရှင်လိုမျိုးအမျိုးမျိုးကွဲပြားခြားနားတဲ့ကဏ္ဍမျိုးစုံမှာလည်းအသုံးကျတဲ့နည်းတစ်ခုဖြစ်တယ်။ The
The observer forms a hypothesis in an attempt to explain what he or she has observed. Lila jishu duha tu lila nire gana ne patepi shinlin pyata nemo dwe athukde anine twisaje ko tisaw yare. The hypothesis will have implications which will point to certain other observations. Twisaje ha achong wenmu shi yame. Achar tho jishu lila jet ko nyun pya ne yame. အဲ့ဒါတွေကတော့တဘာဝအလျောက်ရရှိတဲ့ရက်လက်များသို့မဟုတ်ထပ်တလဲလဲပြုလုပ်တဲ့လက်တွေ့စမ်းသပ်ခြင်းမှတော့၎င်းအမျိုးမျိုးပြောင်းလဲနေတဲ့အခြေအနေမျိုးမျိုးမှတော့၎င်းရရှိလာတဲ့ရက်လက်များဖြစ်တယ် During the long period of time when scientists were making observations that seemed to validate Newton's theory, they did not in fact prove his theory to be true. ကာလရှည်ကြာသိပ္ပံပညာရှင်များဟာနျူတန်ရဲ့ theory ကိုအတီးပြုပုံရတဲ့ကြည့်ရှုလေ့လာခြင်းတွေများစွာပြုလုပ်ခဲ့တယ်။တကယ်စင်စစ်မှာတော့သူ့ theory ကိုအတီးပြုခဲ့ကြတာမဟုတ်ဘူး။ All of the observations that seem to validate the theory do not prove its truth. အလုံးစုံကြည့်ရှုလေ့လာခြင်းများဟာသူ့ရဲ့ theory ကိုအတီးပြုနေခြင်းမဟုတ်ဘူး။ But one counter example can prove it false. စံချိန်ပဲတစ်ခုတွေ့ရင်တော့မှားကြောင်းအတီးပြုပြီးဖြစ်သွားမယ်။ Einstein's theory of general relativity has been supported by many observations using the best scientific instruments and experiments. Einstein's general relativity ကိုတော့အကောင်းဆုံးသိပ္ပံပညာဆိုင်ရာကိရိယာများအသုံးချပြီးလက်တွေ့စမ်းသပ်ပြီးထောက်ခံခဲ့ကြတယ်။အခုပို့ချခဲ့တာကတော့အခန်း 3 Introduction to the Logic and Methodology of Science မှာ The Nature of Scientific Inference ကိုအကျဉ်းမြလေ့လာတင်ပြခြင်းဖြစ်တယ်။ဒီပို့ချချက်ကိုသုံးသပ်ပြီးဂျုံငုံပြောရမယ်ဆိုရင်သိပ္ပံပညာဆိုင်ရာ theory တစ်ခုဆိုတာစမ်းသပ်မှုပေါင်းများစွာကြားမှာရှင်သန်ရပ်တည်နိုင်စွမ်းတဲ့တွေးဆချက်တစ်ခုပဲဖြစ်တယ်။သူဟာအခြားသောရှိပြီးသိပ္ပံဆိုင်ရာ theory များနဲ့လည်းကိုက်ညီမှုရှိနေတယ်။ theory တစ်ခုဆိုတာတွေးဆချက်တစ်ခုကိုအဆင့်မြင့်တင်ပေးထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်သူဟာတွေးဆချက်တစ်ခုလိုပဲတူညီတဲ့ယုတ်တိဗေဒဆိုင်ရာအခန်းကဏ္ဍမှာရှိပြီးတူညီတဲ့ကန့်သတ်ချက်တွေလည်းရှိတယ်။ဒါကြောင့်တွေးဆချက်တစ်ခုအနေနဲ့အတည်ပြုလို့မရဘူး။ဒါပေမဲ့ပယ်ဖြစ်ခံနိုင်ကြတော့ရှိတယ်။ theory တစ်ခုဟာလည်းအလားတူသဘောမျိုးရှိတယ်ဆိုတာကိုပြောကြရင်ကိုချချက်ကိုရနာလိုက်ပါတယ်။